Yn y ffilm fer hon, rydyn ni'n canolbwyntio ar y croeshoelio, sef marwolaeth Iesu, Mab Duw ar y groes. Yn anffodus, mae marwolaeth yn rhan trist o fywyd, a dwi'n siŵr bod ni gyd wedi colli rhywun annwyl. I ni weithio'n dod i fynwent fel hon ac yn gosod blodau cof. Ond dyn ni'n cofio y croeshoelio ar ddydd Gwener y Groglith. A chofio yw un o'r rhesymau pam fod miliynau o bobl yn ymweld â Jerusalem. Maen nhw eisiau dilyn ôl troed Iesu a chofio am ei farwolaeth. I lawer o'r teithwyr, ymweliad ag eglwys y beddrod sanctaidd, the Church of the Holy Sepulchre, yw uchafbwynt ei hymweliad. Tybia llawer fod yr eglwys hon wedi ei hadeiladu ar ben y bryn lle croeshoeliwyd Iesu. Tu mewn i'r eglwys mae'r edicule, sy'n golygu tŷ bychan yn Lladin. Tybia rhai fod yr edicule wedi ei adeiladu ar ben olion yr ogof lle rhoddwyd corff Iesu. Mae'r eglwys yn lle prysur iawn ac mae pobl o bob cwr o'r byd yn tyrru yno oherwydd eu chysylltiadau gyda'r croeshoeliad. Mor grand a phrysur ydy eglwys y beddrod sanctaidd heddiw, nid fel yna oedd yr ardal yn amser Iesu. Mae'r eglwys fawr crand yma'n le i gofio am weithred erchyll iawn, sef Croeshoeliad. Y Rhufeiniaid oedd yn rheoli'r ardal ar y pryd ac roedden nhw'n defnyddio croeshoelio fel dull creulon o gosbi a lladd. Roedd y rhan o'r groes oedd yn pwyntio syth i fyny yn aros yn y tir yn barhaol, tra roedd y carcharor yn cario'r darn arall ar ei gefn yr holl ffordd i'w groeshoeliad. Ar ddiwrnod ei groeshoeliad, cerddodd Iesu o bencadlys Pilat yn y Praetoriwm i Golgotha. Roedd e'n wan iawn achos wedi cael ei chwipio a'i guro ac wedi colli llawer y waed. Roedd e mor wan fel oedd rhaid cael cymorth. Gorfodwyd Simon o Cyrenau gario croes Iesu rhan fwyaf o'r ffordd i fyny'r bryn, a digwyddodd hyn i gyd cyn 9 ar fore dydd Gwener. Yng nghanol y dyrfa oedd o'i amgylch wrth iddo gerdded i Golgotha, roedd rhai o'r gwragedd oedd wedi bod gyda fe yng Galilea, ac yn naturiol roedden nhw'n drist iawn. Ac i fod yn dioddau, fe siaradodd Iesu gyda'r merched. Lyc, pennod 23, adnodau 28 a 29. Ferched Jerusalem, peidiwch crio trosta i. Criwch drosoch eich hunan a'ch plant. Mae'r amser yn dod pan fyddwch yn dweud, mae'r gwragedd hynny sydd heb blant wedi bendithio'n fawr. Y rhai sydd erioed wedi cario plentyn yn y gros, na bwydo plentyn ar y fron. Roedd Iesu'n edrych i'r dyfodol ac yn gwybod y byddai Jerusalem a'i phobl yn dioddef yn enbyd. Ddim yn bell o'r Colosseum ar y Via Sacra yn Rhufain, mae bwa Titus. Cofeb a godwyd i ddathlu buddugoliaeth y cadfridog Titus dros Jerusalem yn y flwyddyn 70 oed Crist. Dinistriwyd y deml, ysbeiliwyd trysorau'r deml gan y milwyr, ac yn ôl ar hanesydd Iddewig Josephus, fe laddwyd dros filiwn o iddewon, a gwerthwyd 97,000 o'r dinasyddion fel caethweision. Ar ddiwrnod ei groeshoeliad, roedd Iesu'n gwybod be fyddai'n digwydd i'r ddinas yn y dyfodol. Roedd y croeshoelio'n digwydd mewn man prysur, ger y brif hewl i mewn ac allan o Jerusalem. Roedd bod pawb yn pasio heibio yn gweld i noethni ac yn cael cyfle i'w insyltio a'i bychanu nhw. Wedi Iesu gyrraedd Golgotha, roedd 2 leidr yno yn aros i gael ei croeshoelio, un bob ochr iddo. Tra ei fod e ar y groes, fe ddwedodd Iesu 7 brawddeg. Gweddïodd dros y rhai oedd yn ei groeshoelio. Dad, maddau nhw. Dyn nhw ddim yn gwybod beth maen nhw'n ei wneud. Rhoddodd y ddewyd i un o'r lladron. Wir i ti, cei di ddod gyda mi baradwys heddiw. Gofalodd am ei fam a Ioan, y disgybl annwyl. Mam annwyl, cymer e fel mab i ti.
ac wrth y disgybl, gofala amdani hi fel petai'n fam i ti. Plediodd gyda'i dad yn y nefoedd. Fy niw, pam wyt ti wedi troi dy gefn arna i? Dyngosodd ei fod yn ddyn oedd yn dioddef. Dwi'n sychedig. Pwysleisiodd ei fod wedi bod yn ifydd i orchmynion Duw. Mae'r cwbl wedi wneud, gorffennwyd. A chyn marw, fe gyflwynodd ei hun yn llwyr i ofal Duw'r Tad. Dad, dwi'n rhoi fy ysbryd yn dy ddwylo di. Saith brawddeg arbennig, geiriau o ras a chariad, gweith ar holl boen corfforol ac ysbrydol. Buodd Iesu'n hongian ar y groes o 9 o'r gloch y bore tan 3 o'r gloch y prynhawn. 6 awr o ddioddef. Ac yn un o'n wedi y farwolaeth, digwyddodd pethau rhyfeddol iawn. Mathew, pennod 27, adnod 51. Dyna'n union pryd wnaeth y llen oedd yn hongian yn y deml rwygo neu hanner o'r top i'r gwaelod. Symbol oedd y llen yn y deml i ddangos nad oedd y ffordd yn glir at Dduw. Dim ond o'r ffeiriad oedd y cael mynd tu ôl i'r llen, a hynny dim ond unwaith y flwyddyn. Ond, ar ddydd y Croeshoeliad, rhwygwyd y llen, oedd yn arwydd bod marwolaeth Iesu wedi clirio'r ffordd i ni at Dduw. Cafodd rhai pobl eu heffeithio'n fawr gan beth welon nhw. Roedd capten milwrol Rhufeinig yn sefyll wrth ymyl y groes. Pan welodd e sut buodd Iesu farw, dyma fe'n dweud, mab Duw oedd y dyn yma. Ac roedd rhai yn y dorf pan welon nhw beth y gwyddodd, aethon nhw adre tra'n galaru. Ond, doedd dim newid yn agwedd yr arweinwyr Iddewig. Dyma nhw'n holi Pilate os gellu torri coesau Iesu a'r 2 leidr mwyn iddyn nhw farw'n gynt. Ond yn yr ysgrifau sanctaidd Iddewig, sef yn Hen Testament ni, roedd proffwydoliaeth yn dweud na fyddai un o esgyn yn cael ei dorri. Ac yn wir, yn lle torri ei goesau, dyma un o'r milwyr yn ei drywanu yn ei ochr gyda gwaywffon. A dyma dŵr a gwaed yn llifo allan, arwydd sicr fod Iesu wedi marw. Gan ei bod ni'n bnawn Gwener ar Saboth Iddewig ar fin cychwyn, ath Joseph o Arimathea at Pilate a gofyn am ganiatad i gymryd corff Iesu. Cymerodd y corff a'i rwymo gyda strybedi o'i liain a'i osod mewn bedd newydd oedd wedi naddu yn y graig. Wrth farw ar y groes, agorodd Iesu'r ffordd i'r nef i bob un sy'n credu ynddo. Y Croeshoeliad yw un o'r digwyddiadau mwyaf allweddol mewn hanes, ond mae'n gymaint i'w ddysgu a'i ddeall am y weithred hon. Gobeithio gewch chi amser gwerthfawr yn trafod gyda'ch gilydd. Hwyl!